Ha bremañ omp en galleg gant Pêrig ha Jakez. Pêrig ha Jakez a ya daou gamarad skol, war-dro dek vloaz pe daouzek vloaz e se kwa. Ha bremañ e oa vakañsoù Pask hag e Pêrig a do az ea kichen bemdez da di Jakez kwa, war e droad. Hag un devezh en gavet gant ar velo. Ha lavare Jakez dezhañ, te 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 peus deuet gant ar velo arri, ur velo nevez 'peus bet, da dud 'deus prenet ar velo dit. Ket ket un dra drol zo en gave ganin. E-men ti-mañ e oan e pourmen war en hent-douar aze, klask neizhioù, hag en gavet ur plac'h yaouank ganin gant e velo kwa. Ha chomet a-sav, staget war vailhad. Da c'houde omp partiet adarre, hi gant e velo ha me en e gichen en ur vravailhat atav kwa. Hag en em gavet e nep park. Hag eno, korn ar park, e oa ur galzenn foenn. Ha gwelen ivez e lakaat e velo d'er galzeg foenn, d'er galzeg foenn, en em ziwiskañ, tennet e vragez bihan ganti atav. Ha bremañ lavaret din mat bremañ E peus ket nemet komeret ar pezh a giri. Ha me n'on ket chomet anezhi 'va, komeret e velo. Ah ya, lavare Jakez dezhañ. Ma 'peus graet avat out bet digourdi 'va. Ya, ma Doue, petra 'mije graet ivez gant e vragez bihan. Traoù en gav tout.